saya ingin sharing bagaimana cara penanganan atau mengobati paruh burung jalak suren khususnya yang patah ini dan apakah masih bisa tumbuh lagi ya jawabannya adalah Hai hey, halo teman-teman semuanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, jumpa lagi di kanal YouTube saya di NJs Perfam atau mencari cinta sejati Perfam uh, Bagaimana kabarnya teman-teman hari ini? Semoga segala hal baik selalu berpihak kepada teman-teman semuanya ya, Amin. Bila kita memiliki burung kicau yang sakit akibat paruh burung tersebut patah, maka ini akan berdampak pada kesehatan burung itu sendiri. Maka dari itu segeralah mengobati paruh burung tersebut secepatnya. Saya ingin sharing bagaimana cara penanganan atau mengobati paruh burung jalak suren khususnya yang patah ini dan Apakah masih bisa tumbuh lagi? Ya jawabannya adalah jawabannya tentu masih bisa tumbuh lagi teman-teman. Jadi teman-teman nggak -teman usah takut, nggak usah khawatir jika burung teman-teman atau burung kesayangan teman-teman nanti paruhnya patah, itu tentunya masih bisa tumbuh lagi karena e, menurut informasi yang saya dapatkan bahwasannya paruh burung itu hampir seperti kuku yang ada pada manusia teman-teman. Jadi ketika patah atau terluka itu masih bisa sembuh atau masih bisa tumbuh lagi tentunya dengan perawatan yang intensif ya teman-teman jangan sampai uh, ketika burung teman-teman paruhnya patah oleh teman-teman tidak diobati atau dibiarkan begitu saja uh, uh, yang berakibat nanti dampaknya tentunya burungnya sakit dan kemungkinan uh, kemungkinan terbesarnya juga burung teman-teman bisa mati gitu ya jadi harus melalui penanganan yang intensif ya teman-teman daripada berlama-lama bagaimana waktu itu menangannya saya akan sharing tentang bagaimana menangani atau perawatan tentang burung jalak sudan yang paruhnya patah dan apakah masih bisa tumbuh lagi ya saya akan sharing begini proses yang saya lakukan pada burung saya ini nah teman-teman ini dia penampakan dari burung jalak suren sepina saya yang beberapa waktu lalu parahnya uh, Uh, apa paruh atasnya patah. Itu masih masih bisa terlihat teman-teman. Bentar saya tangkap dulu. Kebetulan umurnya sudah mapan teman-teman ini. Uh, terlihat dari kakinya yang sudah deker atau sudah medang. Saya akan tangkap dulu. Uh, nanti saya akan sharing bagaimana tips perawatannya. teman-teman ini dia penampakan burung jalak duren betina saya yang paruhnya patah kita akan lanjutkan bagaimana tips dan perawatan tentang burung jalak duren yang paruhnya patah ya ini dia paruh bagian atasnya yang patah teman-teman ini kemarin ya beberapa waktu lalu mungkin sekitar udah satu bulanan ini bagian paruh atasnya patah ada sekitar mungkin satu senti ya karena dari ujung yang paruh atas sampai dengan yang bawah itu kemarin panjang yang atas teman-teman, kemudian sekitar ada satu senti ya. Tips pertama adalah teman-teman coba cari kain, kemudian kain tersebut dibasahi menggunakan air es yang dingin, kemudian coba teman-teman tempelkan ke paruh atas. itu tujuannya agar eh, darah yang keluar dari ujung paruhnya itu secara Berhenti atau membeku, itu tips yang pertama. Kemudian, di tips keduanya, waktu itu saya logikanya gini, teman-teman: kalau makan, kalau jalak suren paruhnya patah, itu otomatis dia nggak mau makan, kan? Kemudian, saya siasatinya menggunakan. Uh, fur yang dibasahin kemudian dibentuk bulat-bulat kemudian dilolohkan ke burungnya. Jadi seperti kita meloloh waktu anakan gitu teman-teman. Uh, fur yang saya pakai waktu itu adalah fur merek. Kita nggak apa-apa sebut merek aja ya. atau oh, saya nggak diandut nggak apa-apa. Waktu itu saya menggunakan fur super fit. Itu mengapa? Alasannya menggunakan fur super fit. Uh, alasannya adalah ketika makanan tersebut mengandung protein tinggi, otomatis kandungan dari protein itu akan segera dapat membantu untuk menyembuhkan luka jadi saya menggunakan pur Fit. waktu itu saya menggunakan pur Fit yang warna kuning atau kalau nggak salah pokoknya yang khusus untuk burung pemakan buah itu mengandung tinggi protein teman-teman terus sampai kapan kita meloloh uh, burung yang paruhnya patah ini jadi untuk melolohnya sendiri itu otomatis sampai burung tersebut mau makan dengan sendirinya kembali teman-teman. Jadi teman-teman harus uh, rutin memantau dan sediakan juga fur uh, fur yang kering itu di sepuk makanannya teman-teman sambil dipantau apakah burung teman-teman yang parunya patah tersebut sudah mau makan sendiri atau belum. Kalau misalnya masih belum mau makan sendiri, jadi teman-teman harus tetap meloloh burung tersebut supaya asupan uh, asupan untuk burung teman-teman selalu terjaga supaya tidak terjadi burung tersebut sakit atau sampai menyebabkan kematian ya ya untuk tips yang ketiganya adalah setelah burung teman-teman dirasakan atau dipantau sudah mau makan sendiri itu teman-teman segera berikan ekstra kuding tambahan waktu itu saya berikan ekstra kuding cacing Kenapa cacing? Karena cacing itu mengandung yang namanya asam amino, dan zat tersebut e, tentunya sangat baik untuk pertumbuhan paruh burung yang patah. Dan juga, saya menggunakan cacing pun e, untuk ekstra puding ketika burung tersebut sedang mabung. Nah, jadi, ekstra puding tambahnya saya waktu itu kasih cacing, kemudian jangkrik, e, ulat hongkong pokoknya ekstra footing yang tentunya untuk menunjang bagaimana burung tersebut stamina stamina nya dan juga kebugarannya tetap terjaga oke teman teman saya rasa itu tiga tips yang bisa saya sharing ke teman teman karena tiga tips tersebut yang tentunya kemarin saya lakukan ketika untuk perawatan atau eh, menyembuhkan bagaimana burung jarak duren saya supaya paruhnya cepat sembuh dan segera tumbuh lagi dan uh, apabila teman-teman ada yang bertanya apakah paruh burung yang patah bisa tumbuh tentunya bisa dong karena saya sudah membuktikannya kemarin ini patahnya uh, lumayan panjang teman-teman dan alhamdulillah sekarang sudah mulai tumbuh lagi dan hampir uh, apa namanya tumbuhnya hampir sepadan dengan paruh yang bawah jadi teman-teman nggak usah takut, nggak usah khawatir ketika burung teman-teman atau khususnya burung jarak durian teman-teman mengalami patah paruh atau paruhnya luka. Ya teman-teman, sekarang saya mau coba kasih dia makanan favoritnya, yaitu ulat Hongkong. Nah ini dia ulatnya. Saya mau kasih dia. Jadi untuk kasus burung jalak suren yang paruhnya patah, ini kondisinya seperti ini teman-teman. Kalau udah sembuh, sekalipun dia udah sembuh ya tapi kalau misalnya paruhnya belum tumbuh maksimal atau istilahnya belum sama panjangnya dengan yang bawah itu dia untuk makan pun dia untuk makan pun masih susah teman-teman karena untuk menjapit atau mematuk makanannya itu masih kesusahan jadi istilahnya atau bisa diopidakan antara paruh yang atas dengan paruh yang bawah itu panjangnya tidak sama ya jadi masih kesusahan untuk menangkap makanannya. Tapi uh, untuk tingkat uh, bagaimana dia mau makan sendiri pun sebenarnya sudah oke okay, teman-teman uh, sehingga teman-teman tidak perlu repot-repot lagi untuk melolohnya menggunakan fur basah karena dia sudah bisa makan sendiri. Tapi walaupun kesusahan itu nggak apa-apa teman-teman setidaknya teman-teman sudah merasa lega gitu ya kalau burung kesayangannya sudah uh, ketika buruk uh, ketika paruhnya patah dia sudah mau makan sendiri itu udah lega rasanya teman-teman tuh jatuh oke okay, mungkin itu saja uh, tips yang bisa saya sharing untuk teman-teman semuanya semoga dapat membantu keluh kesah teman-teman yang mengalami problematika tentang paruh burung yang patah dan uh, mungkin tips yang saya pakai ini uh, tentunya bisa dipakai untuk semua jenis burung tentunya kunci pertamanya adalah teman-teman harus segera menanganinya supaya darahnya segera berhenti atau membeku dan kemudian tips yang kedua adalah berikan dia makanan yang tinggi protein itu kuncinya teman-teman oke okay, saya rasa itu saja mungkin teman-teman yang ingin bertanya atau request pembahasan lain tentang buruk jalan suran bisa komen di, di kolom komentar ya teman-teman mungkin teman-teman ada yang request bagaimana membedakan jantan betinanya dan lain sebagainya teman-teman bisa komen aja di kolom komentar nanti saya akan bahas di lain waktu tentunya jangan lupa like comment subscribe dan share ke teman-teman supaya dapat membantu permasalahan untuk teman-teman semua yang ada di luar sana terima kasih salam satu hobi salam lestari ojok sel dari wong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh